go on. See you later. Capturing the moment. Ang Goldie, smooth is fast Smooth is fast din sa Matiwa guys. Damo na vegetation ba? Okay I wasn't very smooth there Uy nga lang. Grabe ba? Damo, ano ba? Pine cones. Nice line. Oh my God. Grabe ba no? Wasak ya. Okay grabe! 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 Gusto sa biyak sa line, drill ako Japon sa straight line. Grabe! Low line Ay kay! Tuway na. Palusa ako TL. Oh my gosh! Bike punishment ba? Oh my gosh! Attack! Nice line naman sa Paddle! Puta! Nasa ilik nga Matiwa ni the puddles man. Highline dio. Nice line. Nice line. Sunod ko lang line ni Anderson na bahala na. Kaapoy bike pa. So kapilit lang makitubo sa bike man. The bike will do the rest. Oh my gosh! Hey! Matiwa.